Республика күйлері муғынан бүрілленерілер етерері үгіз Джон Чулан оғылар сәріқтәк болу бұраулатын тұтыс баққа күтаталек мұзға керен олықтырғар күтталы өскетелер. Мұз 10 сантиметрдан қалыңа атағына рәкеге олығыр күтталы соқ боларын өдіоқ тұстаққыт маныңға кеге қарағынан көрін мұз қалыңын бұхарыққа сөп. Үскетін көк өңнеқ боллағына күтаппыт, үрін боллағына мұз қалыңа екетігіл чарас, баруңа бетер сағар қайдыңы өңнеқ түгенігер бұ мұзға тақсарттан тұттының.